K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Chenawaq a'in: wi laj eechal kab'l tixnaw ta jo'q'e honal taak'ulunq laj elq', ink'a' raj tixkanab' chi weqe'k li rochoch. Jo'kan ajwi' laa'ex yo'oon wanqex, xb'aan naq maak'a'aq sa' eech'ool naq tol'elq li K'ajolb'ej. Kixye laj Pedro: Qaawa', ma ka'ajwi' cho'q qe nakaye li jaljookil ru aatin a'in malaj reheb' ajwi' chixjunileb'? Kichaq'ok li Qaawa' ut kixye: Ani li moosej tiik xch'ool ut wank xna'leb' li taak'ehe'q xwankil xb'aan laj eechal re sa' xb'eeneb' li rech moosil re xk'eeb'al xwaheb' sa' xq'ehil? Us xaq re li moosej a'an li toltawe'q chi xb'aanunkil a'in naq tol'elq laj eechal re. Relik chi yaal ninye eere naq tixxaqab' chi xjolominkil chixjunil li xjunkab'lal. Ab'anan wi li moosej a'an tixye sa' xch'ool: «Laj eechal we xb'ay chaq», ut taa'ok chi xsak'b'aleb' li rech moosil, winq ut ixq, taa'ok chi wa'ak, chi uk'ak ut chi kalaak, taak'ulunq laj eechal re li moosej a'an sa' li kutan ink'a' wi' naxyo'oni ut sa' li honal maak'a' wi' sa' xch'ool, taarisi ut tixk'e xna'aj sa' xyanqeb' laj q'etol aatin. Li moosej a'an li ak naxnaw k'aru naraj laj eechal re ut maak'a' xkawresi chi moko xb'aanu jo' naraj laj eechal re, naab'al xlob' tixk'ul. Ut li ink'a' naxnaw ut naxb'aanu li xk'ulub' wi' sak'e'k, yal kach'in ajwi' xlob' tixk'ul. Ani xk'eemank wi' naab'al, naab'al ajwi' taatitz'manq re; a'ut li ani xk'uluk naab'al, q'axal naab'al chik taapatz'manq re. Raatin li Qaawa'.